Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Na your girl Favour Talk Show. Yes, na me o, my people. I don still come. And I know now, this is my YouTube channel. Na many things na I dey bring for una. So, if na today na you dey cross my video, make you no forget to press that red bell wey dey down. Subscribe so that anytime wey I upload video, na you go be the first person. And if you don first subscribe, thank you and God bless you. I appreciate all my old subscribers and the new ones. God go bless una. Okay, guys, today, guys, I want to show you how I take kill this my stretch mark small small. I wan tell una how I take kill am. You know, the time wey I carry belle, then I come born. You know now, the time if you carry belle, yeah, belle stretch mark go always dey scratch you. Ah, my brother and my sister, e too worry me o. E scratch me, e scratch me. So tey, you know, see, you can see. Now e don dey go. Now e don dey good. Before, if you see am, hey God, my people, if you see this my body, you go dey ask whether this one na Favour. You no go believe, because when you see me before, all this thing no dey my body now. I no even fat like this. I no fat like this, so I no big like this. E don dey go. If you see am before, e no just good at all. The time wey I born my baby first, e no just good. The thing can scratch me, and me now, I no go fit stay now without I no scratch am, and I go still dey scratch, dey scratch, dey scratch. Ah, my people, no be small thing o. Eh? They go tell me say rub this one, nothing go work. I go rub this one, e no go work. I go still go again, rub this one, e no go work. E get one day wey I go birthday, then one girl like that come see me, come say, ah, Favour, this your stretch mark, e don too much o. You no get wetin you take dey kill am? I come tell am say no, I don try everything wey dem tell me, the thing no dey comot for my body. E come say make me use ori oil, so ori oil, say e go work for me. E dey sound so. I come say, you sure? I no fit go dey waste money again take dey buy ori oil. Una understand na? So I come say, okay, I go try. E say this thing first dey am before for your own body. If plenty for your own body, say na ori oil na e take kill am. So make me try am, e go work for me. Say see e body now, all of e don comot. Since it's about, let me say since February till now. Till February till now, wey that my friend see me, come advise me say make I dey use ori oil. So since February reach now, see the result. You see, see the result. I'm so happy, guys, eh? I'm so happy because the thing don dey clear finish. E no be like as before. E no be like as before at all. E don dey clear, don dey work. I'm so happy, guys, as you can see. But even this belle sef, una see, e don dey clear. If you see this my belle before, hey, I no fit open am. I no fit open am. E don dey clear. I'm so, so happy, guys. If you know say you don give birth, you don born, or this thing still, you get this kind problem, you dey find solution how you wan take kill this stretch mark wey dey your body, just dey rub ori oil. See am, as you can see, na only one o, since February reach now wey I buy am, na only one. No say I don finish sef, I go still buy another one. Una dey see am so. It's very good, eh? Just dey rub only this ori oil. Just dey rub am. Just dey rub am. Just dey rub am. No rub any other cream join am. Just make sure say you dey always dey rub this thing. Just dey rub am o. Before you know, e go clear finish. Me now, this ori oil, ha, na be my cream now. And I can see e don finish. I will still buy another one. Na it be my cream, eh? If you can see for my picture before, I first yellow, but because of the stress mark, I no come dey rub my cream again. So I come dey rub this one. E come be like say I come dey black. My color come change. If una see am. So this one now, I value am, man. Na be my cream now, my people. If you dey this problem, go buy this Orioyo. I believe say as e work for me, e go work for you, my people. Make una try am, try am, e go work for you. Just dey try am. Anytime wey you baff, you make sure say you rub am. E go too good for you, my people. It's very good. It's very good. As you can see, it's very good. You can see me now. Ah, my skin is coming back, guys. I'm so happy. My skin is coming back now. I'm so, so happy, guys. As you can see, I'm so happy. I'm so happy. Okay, guys. Na this one now I carry come give una, my people. Una know now. I go still come una way next time. I love una so much. Thank you for supporting me. Thank you for sharing my video out. I really appreciate you guys. Without you guys, I will not be here. Thank you. I love you guys so much. See you on my next video. Bye. I love you. Bye.